Edwards. O'r bas fler, mae'r gyfle fe mae falle. Rwy'n mae Cei yn cyrraedd na. Cei cael ei baglu ar ymyl y cwrt Cosby. Gan Benas yn ôl Cerdyn Melyn. Blerwch llwyr yn amddiffyn Cei Connah. Geisio chwarae gormod y bêl droed o'r cefn yn cael ei Cosby. Cycrydd i Bae Colwyn, Cyming, crymanu'r bêl i gefn ar oed! Oedd i ochr o golwr hefyd. Ail gol o'r tymor i Jamie Cyming am gol o'r oddi. Bae Colwyn 1, Cei Connah dim. Declan Poole, groesiad, teg at y cwrt 6, ac yno oedd pw arall, ond Jordan Davies i ddod â Cei Connah yn gyfartal 12fed gol o'r tymor i'r ymosodwr i ail yn y fynd Bae Colwyn. Declan Poole, ddynnu nôl, ac yno o Davies. Disney ag amser neb yn cael lawr. Poole ar groesiad mynd i ddim teg at Harry Franklin. I'r ddiar o ddamddiffynwyr Bae Colwyn yn ei wneud yn y fan yna. Cwestiwn arall, sydd gafodd Declan Poole y groesiad i mewn y lle mor gyfing. Mae Harry Franklin di pinio ei 7fed gol o'r tymor. Thynnu nôl i Olsion ei droed chwith, mae'n disgyn yn rhydd yn y cwrt Cosby. Rushton, Bae Baglu, mae'n gicio'r smotin. Harry Franklin yn baglu'r eilydd i Rushton. A mae o'n gweld Cerdyn Melyn hefyd. Acpan yn ebyn ffyrdd i gornel ycha y rhwyd am gicio'r smotin o didog gan yr ymosodwr. O'r gymorth i'r dde, ond ti cefn at John Disney. Disney groesiad dim, ti'n gael Wilde ar y postyn pella. Mae'r bêl yr un Franklin. O, sut ydy yma di bythio hwnna. Mae'n dod ar dan o flaen gol yn ddiweddar. Wilde yn penio i nôl ar draws y lle dothi. Mi oedd un ychdwr anifir i Franklin. Poole. Groesiad dim, ti'n gael y postyn pella. Ac yno oedd Michael Wilde i roi Cei Connah yn ôl ar y blaen. A dim ond 2 munud ar ôl i Bae Colwyn fod yn gyfartal. Ail o'r tymor i Michael Wilde.